Әҙерәк бейеп та алдык, хәҙер тағын бер уйын уйнап алайык. Шуның өсөн миңә дәртле 5 егет һәм 6 ҡыҙ кәрәк. Ягез, сығығыҙ. Натта сығығыҙ. Бүләктәр яҡшы. Так, егеттәр, әйҙәгеҙ, минең яҡҡа торығыҙ. Ҡыҙҙар Нәйлә яғына. 5 егет һәм 6 ҡыҙ. Тағын 2 ҡыҙ кәрәк. Тағын бер ҡыҙ кәрәк. Батасақтар, ҡыҙҙар улар янында бейәсәк. Мына күрәтәм һеҙгә, һәр берегеҙгә берешәр гәзит. Артына клубка ултыраһығыҙ, ошайтып тулығыҙҙы ҡуйығыҙ. Ошайтып ҡыҙҙар өрөлөп йөрөп һеҙҙең тулығырға тейеш. Кемдә тулық етмәй, ҡыҙҙар шул ҡыҙғанысҡа ҡаршы уйындан төшөп ҡала. Аңлашылдымы? Әйҙә, егеттәр, түңәрәккә ултырығыҙ. Уртағараҡ. Исемегеҙ кем? Илүзә. Илүзә ҡыҙғанысҡа ҡаршы был уйындан сығып тора. Үҙең менән бер егетте лә ҡуша алып кит. Кемдең ҡыҙы? Кем қалды есіміңізге? Гүлсия қалды ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Бер егетте ертеп алып сығып китәһең инде. Кем yana ултырып өлгөрмәгән кигән? Әйҙәгеҙ, түңәрәккә егеттәр ултырығыҙ тағын да яҡынайыҡ. Үрелерәк, үрелеп бейегеҙ. Өмірінің қызығы Розалина өлгірмәні ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ойын ҡыҙып бара, егә бер егеттең дә тоттасы. Арминыңызмы? Әйҙә булма ҡатары. Исемегеҙ кем? Рузилә. Рузилә, бик матур бейеһең, әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы ултыра алманың. Бер егетте алып сығып китһен бейеһең. Бер егетте оттоң алырға. Бер егет егеттәр, әйҙәгеҙ. Так, кем төшөп ҡалды? Сәй? Гөлфия өлгөрмәнең шул? Так, бөгөн 2 еңеүсе килеп сыҡты. Гөлфиягә рәхмәт. Әйҙә, рәхмәт итегеҙ бында. Бөгөн һеҙгә бәләкәй генә бүләктәр. Зәки Вәлиди тураһында китап һеҙгә. Өйрәнеп, уҡып ҡалығыҙ. Рәхмәт һеҙгә.
Ата